Ҫак вӑхӑтра Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче Николай Каляда пьеси тӑрӑх лартнӑ «Шанель пике» спектакль премьери пырать. Кӑнтӑрла вара трагикомедие артистсем, республикӑри хисеплӗ ҫынсем пахаларӗҫ. Спектакльте ӗҫ-пуҫ ваттисен ҫуртӗнче пулса иртет. Кинемисен ҫурчӗ-йӗрӗ, ачи-пӑчи пур пулин те вӗсем ҫывӑх ҫыннисен ӑшшине туймаҫҫӗ. Ватӑсем чунне пусарма киленӗҫ тупнӑ. Вӗсем ансамбльте юрлаҫҫӗ. Пултарулӑх ертӳҫи килессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Репетицисем вӑхӑтӗнче вӗсем выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ачалӑхне аса илеҫҫӗ. Анчах та савӑнӑҫ нумая тӑсӑлмасть. Ансамбль ертӳҫи Сергей Сергеевич ҫӗнӗ артист тупса килнӗрен ватӑсене асӑрхами пулать. Трагикомеди спектакль жанрӗ кулса ахӑрса курма ҫеҫ килмелле мар. Спектакле ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлама та манмалла мар. Малашлӑх ҫинчен, аслисем ҫинчен. Пьесӑна паллӑ вырӑс драматургӗ Николай Коляда ҫырнӑ, чӑвашла Юрий Сементер куҫарнӑ. Николай Колядан ун хӑйӗн те унӑн чӑваш юнӗсем пур. Унӑн асламӑшӗ чӑваш пулнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн театр ун патне шӑнкӑравласа калаҫсассӑн, ун пьеси, эпир сирӗн пьесӑна илес тесессӗн вӑл питӗ савӑнчӗ. Ун чухне ҫав пек пӗлтерчӗ Валерий Николаевича. Ман хамӑн та чӑваш юнӗ пур, ман асанне чӑваш тесе. Тен, вӑл премьерӑна килет те пуль, ӑна йыхрав янӑ, вӑхӑчӗ пулсассӑн паллах. Пьесӑри ӗҫ-пуҫ ӑҫта пулса иртни паллӑ мар, анчах режиссер ӑна чӑвашлатма тӑрӑшнӑ. Калаҫу енчен те, тумсем тӗлӗшпе те. Ну, ыйтар, тӗрӗслӗр. Хӑш юррине хӑш вырӑнта маннӑ эп. Ну. Костюмсем те лайӑх пулса тухрӗҫ. Вот хамӑр спектакле чӑвашлатни пирки кунта анатри те, тури те ҫав чӑваш костюмсем, ну, вӗт пирӗн вӗсем тӗлӗнмелле илемлӗ. Пӗтӗмӗшле ҫакӑнта спектакльте вӗсем пур. Вӗсем пирӗн чӑваш хӗрарӑмсен шутсӑр илемлӗ. Мана хоть темле чӑваш хӗрарӑм те хамӑр чӑваш тумне тӑхӑнса вӑл чӑн-чӑн хӗрарӑм, вӑл тем пек. Вот ҫав кӗмӗл тенкӗсем, мӗнсем вӗсем йӑлт мӑнаҫлантарса яраҫҫӗ. Хамӑр чӑвашлӑха ҫӗклесе яраҫҫӗ йӑлтах. Николай Коляда пьесӑна комеди тесе палӑртнӑ пулин те кулӑпа куҫҫуль юнашарах кунта. Кинемисен пӑтӑрмахӗсенчен шӳте ҫаврӑнакан калаҫӑвӗсем ахӑлтатса култарӗҫ. Ҫав-ҫавах чунра кичем те йывӑр шухӑш ҫуралӗ. Эпир ҫитӗнетпӗр, ачасем ҫитӗнеҫҫӗ пирӗн. Манса каяҫҫӗ атте-аннесене те, аслисене те. Ҫак актуаллӑ хальхи вӑхӑтра ман шутпа. Ваттисен ҫурчӗсене ӑсатаҫҫӗ хӑш-тепӗрисем. Ҫавӑнпа та ман ҫамрӑк куракана спектакль кӑтартса ҫак проблема патне каялла тавӑрас килчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.